Titus senga Paul lekhathot, bung 1, Salam thu chang 1. Paul, Pathen soh tonsot hinna a kinema, Pathen lhen ho ginchat lama, chule Pathen ngaisahna thutah hetna lama, Jesu Christa solchah chu. Chang 2, chuche tonsot hinna chu jousei theilou, Pathen chun tonsot tonsot masanga atepsah ahitai. Chang 3, ahinla aphatcha athu chu kihillhanga kiphongdoh ahi. Eihuhhing uva Pathen thupeh dungjuiya, chuche hillhangna chu eikichinsah ahitai. Chang 4, tahsan lhang thudola kachatahtah Titus senga, Pa Pathen le eihuhhing uva Christa Jesu a konin lungset le lungmon lhung hen. Crete muna Titus natoh. Chang 5, thil kibol bulhinglou chengse chu naboltup soh keiya, chule khopi tin chenga upa ho napansah ding, hiche dinga chu Crete a kadalhah nahi. Chang 6, mi chu koi hile nolna bei, numei khat seh jia neiya, chule achate chu Pathen tahsan hia, chonchat vaina lam le thua nunlouna lama seiset changlou hiding ahi. Chang 7, ajeh chu iham itile, houbung lamkai chu Pathen gou chinga ahijeh a chu nolna bei hiding dol ahi. Kichamsah, lungsabei, joa lop, mi denga, alamlouva phatchomna ding ngaito a kilose mi hilouva, chang 8, jindot them, phat ngailua, lunglim geh, chondih, atheng, ama chang kitim thei mi bou hiding ahi. Chang 9, chule thuhilpha kicheh a chu mi thuhil athema, mi nelkal hatte ho athemmo nau alansan theina dinga, thu kihil dungjuiya ginchat umtah thu chu kolchah mi bou hiding ahi. Chang 10, thua nunglouva thumot sei le doha pan mi tamtah aume, ahidia chu chepten ho lah a mi ahiuve. 11, amaho chu akamu huhbing ding ahi. Alamlouva phatchomna ding gutnan ahildol lou helu thu ahilun mi kimkhat insung achohchavei tauve. 12, amaho thudol mi themgao khat in ahiti seije, Crete miho chu aimatih chana joujing sahang ahiuvin, thasea an neh hat ahiuve ati. 13, hiche hettohsahna hi adihtah mong ahi. Chuti ahijeh chun amaho tahsan kicheh mi ahina dingun natah in phohsal in. 14, thutah a kona mi heimanga Juda miho moh thusim le miho thupeh a lunglut dauhen. 15, atheng dinga ima jouse thengsoh ahi. Ahin akisuboh atahsan lou ho ding vanga athenga khatcha umlou ahi. Thengtah sanga alungu le ase apha hetnau agoma boh jeh a ahi. 16, Pathen kahei, tin akamsungun aseidoh nauvin, anatoh lama ajanom pouve. Amaho chu thet umtah thu ngailou ahiuvin, thilpha bolna lama panna bei ahiuve. Pathen in athu ngailou jouse adingin phatthei bohpeh tauhen.